Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai law, dai ni na ngwipyaw ai, kabu gara ai, chyoi pra ban sa laban ninghtoi, grau nna October praw du sai. Mungkan poi daw masat laban mung re ai majaw, ndai ahkying aten hta e, tsawra ai nu wa ni hte rau sha, hkrum zup kanawn mazum lu ai majaw chyeju dum ai, Karai Kasang a mungga hpe mung karan kachyan lu ai majaw chyeju dum ai hku re. Covid-19 a majaw, anhte nawku htingnu ni hta, nawku daw jau hpawng ni n lu galaw ai, ya shata man sanit de du sai. Ndai aten du hkra rai timung, Karai Kasang a bausin lam woi ai chyeju hte, anhte ngwi ngwi pyaw pyaw, tinang dum nta hta rai timung, ning rai nna, nga shanu nga lu ai, Karai Kasang a mungga ni hpe mung dai hkang hkau shiga hku na jawm madat hkam la lu ai. Ndai hpe, dai ni mung anhte matut nna jawm madat hkam la ga, Madu hpe rau sha jawm nawku daw jau ga, ngu nna mung saw mayu ai hku re. Dai ni na, Karai Kasang a mungga hpe e, ndai Covid aten, nawku htingnu ni hta nawku hpawng ai lam n galaw lu ai, yak hkak ai, myit ru gawng tsang lam law ai aten hta, dai ni mungkan poi daw nhtoi mung rai nga ai hte maren, dinghpring ai a asi hte hpring chyat lu myit ga, ngu ai ga baw hte n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu hku re. Dinghpring ai a asi hte hpring chyat lu myit ga. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 1 daw kaji 10 hta, Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang a hpung shingkang hte mahkawn mangoi ai lam a matu rai nga ai, dinghpring ai a asi hte hpring chyat lu myit ga. Karai Kasang a hpung shingkang hte mahkawn mangoi ai lam a matu rai nga ai, dinghpring ai a asi hte hpring chyat lu myit ga. Dai ni, kamsham ai hkum ngau shagu hta, dinghpring ai a asi hte hpring chyat ra ai lam hpe, kasa Pawlu tsun ai. Ndai dinghpring ai a asi hte hpring chyat ra ai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang, shi a mying ningsang arawng sadang hpe mahkawn mangoi ai lam a matu mara re, ngu nna, ndai gaw anhte hpe sharin ya ai hku re. Dai majaw, ndai Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 3 kaw nna 11 hta rawng ai lam ni hpe e, dai ni anhte jawm myit yu, n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Nambat langai hta, dai kabu gara shiga hta nanhte a kanawn mazum ai lam, daw kaji 3 hta e shawng nnan a nhtoi kaw na ya du hkra, dai kabu gara shiga hta nanhte a kanawn mazum ai lam majaw, nga na, kasa Pawlu tsun ai. Dinghpring ai a asi hte hpring chyat lu na matu, dai kabu gara shiga hta anhte a kanawn mazum ai lam, ndai mung ahkyak nga ai, ngu ai hpe, ndai kaw mu lu ai hku re. Dai kabu gara shiga a kanawn mazum ai lam, ngu ai hta e, dai kaw shakawn kungdawn ai lam, dai kaw akyu hpyi ai lam, shawng nnan a nhtoi kaw nna ya du hkra, a Madu Yesu Hkristu htet da hkang da ai, dai nhtoi kaw na ya ten du hkra, maga lam mi hku tsun ga nga yang, dai ni, myi tsun ai mungkan poi daw masat laban mung re. Madu Yesu shi a sape ni hte rau hpang jahtum kanawn mazum lusha, jawm sha ai shaloi, ga shaka lusha hpawng hpe galaw na matu, shi hpe adum nga na matu ndai galaw mu, nga na shi htet da ai. Ndai gaw shi a asai hte shi a hkumhkrang hte kanawn mazum ai lam re. 1 Korinhtu daw kaba 10, daw kaji 16, 17 hta, kasa Pawlu tsun ai, anhte shaman nga ai, a nga ai gawm gaw, hpa wa mi rai nga a ta? Hkristu a asai hte kanawn mazum ai lam n rai ni? Anhte shaman nga ai muktawng gaw hpa wa mi rai nga a ta? Dai gaw Hkristu a hkumhkrang hte kanawn mazum ai lam n rai ni? Muktawng langai sha hta anhte jawm sha ai, gawm langai sha hta jawm lu ai. Dai majaw anhte gaw Hkristu hte kanawn mazum ai lam hta hkumhkrang langai sha rai nga ga ai, ngu ai hpe shi anhte hpe sharin ya ai. Dai majaw, dai kabu gara ai shiga hta, shing n rai, dai kabu gara ai lam hta, anhte a kanawn mazum ai lam, ndai ga shaka lusha mung anhte a kanawn mazum ai lam re hpe, dai ni anhte myit dum na ahkyak ai hku re. Dai majaw, dai kabu gara shiga hta anhte a kanawn mazum ai lam, Madu Yesu Hkristu kaw na kabu gara chyeju lam ni anhte hkam la lu ga ai hte maren, ndai gaw Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang hkyen lajang ya ai hkye hkrang la ai lam, Karai Kasang kaw na lui pru ai wenyi chyeju re hpe, anhte myit dum ra ai hku re. Dai majaw ndai gaw shi hkrai byin pru ai n re. Yesu Hkristu hte hkuhkrau kanawn mazum ai lam hku nna sha, anhte hkam la lu ai chyeju re. Dai majaw dai kabu gara shiga hta anhte a kanawn mazum ai lam a majaw, anhte hkam la lu ai kabu gara lam gaw, hpa hte mung shingdang n lu ai. Karai Kasang hte ni htep ai, shi a hkye hkrang shaw la ai chyeju a jaw e hkam sha ai kabu gara lam re ai majaw, yak hkak ai lam, matsan tsinyam hkrum ai lam, gawng kya ai lam, zinli zindam a majaw anhte myit raw shoi hpa hkrum ai lam, ndai mahkra gaw, ndai hpe n shingdang lu ai. Ndai kata hta rai timung, dai ni anhte kabu gara lu ai sha n-ga, ndai kabu gara shiga hta anhte a kanawn mazum ai lam a marang e, dinghpring ai a asi anhte hpring chyat lu na lam rai nga ai, ngu ai hpe shawng nnan tsun mayu ai. Lahkawng ngu na hta gaw, dinghpring ai a asi ngu ai hta e mai kaja ai amu galaw ai lam, ndai mung anhte a matu ahkyak ai hku re. Hpilipi daw kaba 1 daw kaji 6 hta, dai hta kaga nanhte hta e mai kaja ai amu galaw hpang ai wa gaw, Yesu a Hkristu a nhtoi du ai du hkra, shi hpe shatsup shatup na ra ai, ngai myit mu nga nngai. Anhte hta e mai kaja amu galaw hpang ai wa gaw, Yesu Hkristu a nhtoi du ai du hkra, dai hpe shatsup shatup na, kasa Pawlu shi myit mu nga lam hpe tsun ai. Ndai gaw mai kaja ai bungli galaw ai ngu ai hta e, Madu Yesu Hkristu hpe anhte yin la kamsham ai, dai kabu gara shiga hpe e sakse hkam ai lam hta, ndai gaw dai ni anhte matu ahkyak nga ai lam hpe, ndai gaw mu lu ai hku re. Dai majaw, ndai hkye hkrang la magam bungli hta, anhte kamsham ai asak hkrung lam hpe npawt hpang ai hte maren, Yesu bai du ai du hkra, dai Madu a nhtoi du ai du hkra, dai hpe shatup shatup nna, ndai gaw anhte a asak hkrung lam hta e mai kaja lam sakse hkam na, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hpe anhte sakse hkam na, ndai 1 Korinhtu daw kaba 11 hta, kasa Pawlu mung anhte hpe htet da ai shaloi, ndai anhte hkam la ai ga shaka lusha gaw, dai Madu si hkam ai lam shi bai du ai du hkra, nanhte sakse hkam ya myit dai. Dai Madu a mai kaja ai lam, shi anhte a matu si hkam nna, hkye mawai hkrang shaw la ai lam hpe, dai Madu bai du ai du hkra, sakse hkam ya ai lam re. Dai majaw, mai kaja ai amu galaw hpang ai wa gaw, jahtum du hkra, kangka htep lahti galaw gun hpai na ra ai hpe, ndai lam hta anhte sharin la lu ai. Dai Madu a ga shaka lusha jawm hkam la ai mung, dai Madu bai du ai aten du hkra, jahtum ninghtoi du hkra, dai Madu a si hkam ai lam anhte sakse hkam ai re. Dai majaw, dai ni, anhte a kamsham ai asak hkrung lam hta e, Madu Yesu Hkristu hpe anhte yin la kamsham nna, shi a kabu gara shiga lam sakse hkam ai hta, ndai hpe mung mungkan htum ai du hkra, dai Madu bai du ai du hkra, ndai hpe anhte shatup ra ai, ndai hpe anhte jahkum shatsup nna hkan nang hkan sa ra ai, ndai gaw dinghpring ai a asi hte hpring chyat ai lam rai na re, ngu na lam lahkawng hta tsun mayu ai. Masum ngu na hta gaw, dai Madu a mungga lam hta anhte gaw chyeju jawm hkam la ai ni re. Daw kaji 7 hta, nye a bawng dung ai hta rai timung, dai kabu gara shiga a lam awlaw nna shagrin da ai hta rai timung, nanhte nlang hte gaw ngai hte rau chyeju jawm hkam la ai ni rai nga myit dai majaw, nanhte mahkra a lam ngai ning rai myit nga na gaw, ging dan nga ai rai nna, nye a myit masin hta e ngai nanhte hpe sharawng nga nngai, nye a myit masin hta e ngai nanhte hpe sharawng nga ai. Ngai hte rau chyeju jawm hkam la ai ni rai nga myit dai, ngu nna kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni hpe tsun ai. Dai ni, anhte mung dai Madu hte rau chyeju jawm hkam la ai ni re. Kasa Pawlu gaw shi a bawng dung ai hta, dai kabu gara shiga a awlaw shagrin da ai hta, Hpilipi hpung masha ni shi hpe e yu gawn lajang ai gaw, chyeju jawm hkam la ai ni re, ngu nna shi tsun ai. 2 Korinhtu daw kaba 7 kaji 3 hta, kaning rai nme law, rau si rau prawn lu hkra, anhte nan, anhte a kraw lawang e anga nga myit dai gaw, ngai shawng e tsun yu nit dai. Rau si rau prawn lu hkra, kamsham ai ni, nanhte nan, anhte a kraw lawang e anga nga myit dai. Kasa Pawlu gaw Korinhtu hpung masha ni hpe mung ndai ga shi tsun ai hku re. Dai ni, kamsham ai ni, anhte mahkra gaw Madu Yesu Hkristu hte rau chyeju jawm hkam la ai ni rai saga ai majaw, shi a si hkam ai a marang e anhte hkam la lu ai hkye hkrang la ai chyeju hta, anhte kabu ninglaw shakawn shagrau lu ga ai. Moi shawng de na kamsham ai hpunau ni, kasa Pawlu tsun ai hte maren, rau si rau prawn lu hkra, zingri zingrat hkrum ma ai rai timung, shanhte bawng dung ai hta, dai kabu gara shiga awlaw shagrin da ai lam hta, mahkawn mangwi let shanhte a si hkam ai lam, Madu Yesu Hkristu hpe a yin la kamsham ai lam hpe shanhte gaw n nyet kau ai sha, ndai hpe gwi gwi chyeju jawm hkam la ai ni re ngu nna si hkam ai a majaw, sasana labau hta yu ai shaloi, hkawhkam Constantine, Yesu hpe e garai n hkap la ai, Roma hkawseng mungdan, Hkristan mungdan garai n tai wa a ten du hkra, Roma hkawseng ni zingri zingrat ai a majaw, kamsham ai hpunau ni sen hku si mat ai. Rai timung, dai ni hpe yu nna, shanhte a gwi gwi si hkam ai lam a majaw, ndai Madu Yesu Hkristu a hpang e matut nna hkan nang ai masha gaw wan lam jat wa hpe mu lu ai. Jahtum e, hkawhkam Constantine du hkra, Madu Yesu Hkristu hpe yin la kamsham nna, Roma hkawseng mungdan gaw Hkristan mungkan tai mat wa. Dinghpring ai a asi, kamsham ai ni, Madu Yesu Hkristu hte rau chyeju jawm hkam la ai re ngu yin la nna, gwi gwi si hkam ai a marang e, galai shai mat ai chyeju hkam la lu ai re. Zingri zingrat ai kata hta ndai chyeju hpe e hkam la lu ga ai. Mali ngu na hta gaw, lam kaga ga hpe chye ginhka lu na, daw kaji 9 hta, dai hta kaga nanhte lam kaga ga hpe chye ginhka lu nna, Hkristu a nhtoi hta san seng ai hte mara n rawng lu ai sha, Hkristu a nhtoi hta san seng ai hte mara n rawng lu na matu, lam kaga ga hpe chye ginhka lu na, ndai hpe mung, dai ni anhte myit dum ra ai hku re. 1 Korinhtu daw kaba 11 hta, kasa Pawlu ga shaka lusha hkam la ai shaloi, ndai daw kaji 28, 29 hta e, dai majaw kadai wa mung tinang hkum hpe san dinglik yu nhtawm, dai muk hta e sha u ga, dai gawm hta na mung lu u ga, kaning rai nme law, sha nna lu ai wa gaw, dai hkum hpe n gawn ginhka a yang gaw, tinang dai tara dara na hku lusha nga ai, ga shaka lusha hkam la ai hta mung, tinang hkum hpe gawn ginhka nna, anhte sha ra ai lam tsun ai. Dai hte maren, dai Madu a hpang e anhte yin la hkan nang hkan sa hta mung, lam kaga hka hpe chye ginhka lu ai ni? Dai Madu bai du ai aten hta, Hkristu a nhtoi hta san seng ai hte mara n rawng lu ai. Dai Madu bai du ai nhtoi hta san seng ai hte mara n rawng lu na matu, dai ni, anhte mung lam kaga ga hpe chye ginhka lu ai ni tai na mung ahkyak ai hku re. Ndai hta, lam woi kaja, sagu rem kaja ni hpe chye ginhka lu na matu mung, anhte hta ahkyak ai. Ndai Hpilipi ni kaw shagun dat ai daw kaba 3 daw kaji 2 hta, gwi ni hpe makran nga mu, n hkru n hkra ai bungli galaw ai ni hpe makran nga mu, matu gadoi hpyak ai ni hpe makran nga mu. Ndai gaw, tengman ai, sagu rem ai ni hpe atsawm sha chye ginhka na, lam woi kaja ni hpe chye ginhka la na matu ahkyak ai lam hpe, Hpilipi hpung masha ni hpe nan kasa Pawlu htet da ai hpe mung mu lu ai hku re. Dai ni, anhte a asak hkrung lam mung ndai lam hpe e chye ginhka lu na ahkyak ai. Ya dai ni, covid byin ai majaw, anhte homestay hku na nta kaw nga nga ai ten hta, grai rau nna, anhte ganghkau shiga grai hpaw yu ga ai, mungga law law hpe e anhte hpaw madat ga ai. Ndai hta e anhte a matu, anhte hte e htap htuk ai, manu ai, mungga ni hpe e chye madat hkam la na ahkyak ai. Ndai gaw, lam kaga ga hpe e chye ginhka lu na myit yan atsam anhte hta ahkyak ai hku re. Dai majaw, na pyaw na hku tsun ai mungga law law mung nga ai. Dai hpe mung anhte chye ginhka nna jawm madat la ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Dai ni na aten hta, nta kaw nga nna mungga law law hpe madat la lu ai aten hta, gaja wa, lam woi kaja, sagu rem kaja ni hpe chye ginhka lu na, anhte lam kaga ga hpe chye ginhka lu na matu sawn dinglik let mungga ni hpe mung jawm madat hkam la ga. Lahkawng ngu na hta gaw, ndai kaw e, tinang a asak hkrung lam, shani shagu anhte galaw hkawm sa ai lam hpe chye ginhka lu na ahkyak ai. 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 10 hta kasa Pawlu gaw, kaning rai nme law, dai hkumhkrang hte kaja ai rai timung, n kaja rai timung, galaw saga ai hte maren, langai hte langai hkam la shajang mu ga, anhte nga manga Hkristu a tingnyang man e dawng pru na ra ga ai. Ndai hkumhkrang hte anhte kaja rai timung, n kaja rai timung, galaw saga ai. Galaw sai hte maren mung, langai hte langai hkam la shajang lu na re da. Dai majaw, anhte nga manga Hkristu a tingnyang man e lani mi dawng pru na rai ga ai. Hkristu a nhtoi hta san seng ai hte mara n rawng lu ai ni tai na matu, ndai mungga hpe mung, lam kaga ga hpe chye ginhka lu ai ni tai na matu, kasa Pawlu anhte hpe sharin ya ai hta, anhte shani shagu na myit mang asak hkrung lam mahkra hpe mung, ndai gaw anhte jawm myit yu ra na ga ai. Lani mi dai Madu a man e anhte dawng pru ai shaloi, anhte hta e mara shagun shara n nga u ga, ndai hpe mung anhte myit dum n-gun atsam jawm la ga, ngu nna saw mayu ai hku re. Daw 5 ngu na hta gaw, daw kaji 11 hta, nanhte a tsawra ai myit gaw chye chyang ai hte myit leng ai yawng hta grau nna jat htam wa na matu, ngai a hpyi nga nngai. Dinghpring ai a asi hte hpring chyat lu na matu, tsawra ai myit hte asak hkrung ai lam, ndai mung nanhte tsawra ai myit gaw chye chyang ai hte myit leng ai yawng hta, chye chyang ai hte myit leng ai yawng hta, anhte chye na hkawn hkrang ai lam mahkra gaw dai Madu a man e asan apra, adan aleng rai ra. Dai Madu a man e anhte makoi magap da na lam, ip da na lam, hpa mung n nga ai, san seng tsawm pra ai asak hkrung lam hte anhte hkawm sa nna, tsawra myit hte shada da pawn ba lanu lahku hkat let, shada da madi shadaw hkat let, nga pra asak hkrung na, ndai mung dai ni anhte a matu grai ahkyak ai lam re. Ya dai ni, ning rai nna yak hkak ai kyin dut ai hkyingten ladaw hta, ndai lam hpe ra kadawn ai hpunau ni hpe grau nna anhte myit dum let, karum shingtau lu na, tsawra myit hte n rai yang, n byin lu ai. Ndai hpe mung dai ni anhte myit dum nna, anhte chye chyang ai myit nyan hte, anhte myit hkawn hkrang ai lam mahkra hte matut nna, dinghpring ai a asi hte hpring chyat let, anhte gaw hkawm sa ga. Ndai lam mahkra gaw Karai Kasang a hpung shingkang hte mahkawn mangoi ai lam a matu re, ngu nna mi hti ai daw kaji 10 hta ndai hpe mu lu ai. Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang a hpung shingkang hte mahkawn mangoi ai lam a matu rai nga ai, dinghpring ai a asi hte hpring chyat lu myit ga. Karai Kasang a hpung shingkang hte mahkawn mangoi ai lam a matu, dai ni anhte asak hkrung ai lam, Karai Kasang shi nan tengman dinghpring nga ai hte maren, dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte mung, dinghpring nga ai asi hte hpring chyat ai hku, dai ni anhte hkawm sa ra na ga ai. Yak hkak ai kyin dut ai aten rai nga ai, ning re hkyingten ladaw hta, n teng n man ai hku, masu magaw ai hku, anhte asak n hkrung hkrup u ga matu, dai ni, dinghpring ai a asi hpring chyat let, anhte hkawm sa ga, Madu Yesu Hkristu nan mung Kawa Karai Kasang a dinghpring ai lam, tengman ai lam hpe, anhte hpe kasi madun nna, dinghpring ai a asi hpring chyat ai hku nna, anhte hpe hkye hkrang la ai lam shi hpaw ya sai. Dai majaw, shi a asai, asak ap nawng ai hte, dai ni anhte hpe hkye hkrang la ai lam hpe mung, dai ni anhte myit dum ra na ga ai. Dai majaw, ndai October shata mungkan poi daw bat, anhte ga shaka lusha hpe mung, matut na naw jawm hkam la na re. Kaja wa, dai majaw anhte matu si hkam ai lam hpe anhte myit dum, anhte asak hkrung lam mung kaja wa, dinghpring ai a asi hte hpring chyat ai asak hkrung lam ni hta anhte hkawm sa let, ndai ga shaka lusha hpe mung jawm hkam la ga. Dai Madu a hpung shingkang, dai Madu a mying ningsang arawng sadang hpe e mahkawn mangoi shakawn kungdawn na lam, anhte hta grau nna law htam lu hkra matut nna hkawm sa ga. Dai Madu a hpung shingkang hpe jawm shadan shadawng ga, ngu na dai ni ndai mungga hte garan kachyan n-gun jaw mayu re law. Yawng a ntsa e Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte akyu hpyi la ga. Chyeju hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup kup ai, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang wa, Madu a mying ningsang galu kaba a htum nga lit ga law. Dai ni na chyoi pra ai ban nhtoi hta, kalang mi bai, Karai Kasang man e dingnyawm sit shang lu na ahkaw ahkang lu la ai, chyeju dum ga ai law. Hpa Madu Yehowa Karai Kasang Wa e, anhte gaw Madu a man hta ging dan ai ni, hkum tsup kup ai ni n rai ga ai. Ra rawng gawng kya ai, chye nga ninglen shut ai, n dum shami shut ai, chye nga ninglen n chye nna shut ai, yubak mara ni hte hpring chyat ai ni rai nga ga ai. Madu e, Madu a man hta anhte yin la ga ai. Hpyi nen tawngban sit shang yang Madu hkap la nna shaman ya rit. Hpa Madu Yehowa Karai Kasang Wa e, Madu a chyeju kata hta anhte nga pra lu ai, Madu a chyeju san san rai nga ai law. Ya anhte mungkan hta byin hkrum hkra nga ai COVID-19 ana zinli a majaw, dai ni anhte buga hpung ni, anhte a nawku hpung ni, anhte a nawku htingnu ni hta anhte n nawku lu ai, online lamang hku na mung, anhte nawku nga ga ai re ai, aten gade na na anhte n chye lu ga ai. Rai timung, Madu e, anhte matut nna Karai Kasang a makawp maga ai kata hta asak hkrung nga lu ai majaw, chyeju dum ga ai law. Anhte Bethel a buga hpung shingwang hta nga nga ai, nang hpe kamsham tsawra ai hpung masha ji nban yawng a ntsa Karai Kasang kaw na bausin makawp maga ai chyeju matut na hkam la shangun ya rit. Ndai ana zinli kaw na lawt kawt lu na chyeju atsam marai mung hkum ngau shagu hpe Karai Kasang shaman ya rit. Madu Karai Kasang Wa e, anhte hpung masha ni langai hte langai, dinghku langai hte langai hpe Karai Kasang jaw ya ai atsam marai, nyam marai, machye machyang n bung ai, chyeju hkam la ai n bung ai, langai hte langai galaw lu galaw sha ai, magam bungli n bung hkat nga ai, langai hte langai a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya rit. Yu sun hkau na galaw ai ni, dut lu dut sha ai magam bungli galaw ai ni, ja baga yum ga galaw ai ni, asuya magam gun ai ni, kadai mung kadai tinang a galaw lu galaw sha ai magam bungli shagu hta, myit ngwi myit pyaw, myit tsin myit sa ai, hkam ja ngwi pyaw ai hte galaw gun hpai lu na chyeju Karai Kasang shaman ya rit law. Madu Karai Kasang wa e, lai wa sai aten ni hta Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai zawn, du na ra ai aten ahkying nhtoi ladaw ni hta mung Karai Kasang a shim lum ai chyeju kata hta galaw gun hpai la lu na, awng dang la lu na, chyeju ahkaw ahkang Karai Kasang shaman ya rit, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai re. Buga hpung kata hta asak kaba sai, anhte kaji kawoi ni law law mung nga nga ai, yawng mung ngwi pyaw hkam kaja ai hte, asak hkrung hkawm sa lu na chyeju shaman ya rit. Dai hta n-ga ma kaji ni, hkritung hkan nga nga ai ma ni, ma nga ni, hkritung hkringwan na ni, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit. Hkum gawng di nga ai ni, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit. Karai Kasang a chyeju kata hta nga pra asak hkrung lu na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe hkam la lu let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe jadan jahkawng lu ai ni, byin tai shangun ya rit law. Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ai. Pa Madu Yehowa Karai Kasang wa e, mungkan hta byin hkrum hkra ai ana zinli a majaw, dai ni anhte nawku hpung ni a sa wa na lam kaning sawn ai anhte n chye n hkawn hkrang lu saga ai. Madu Karai Kasang wa e, hpung a ningbaw ningla ni, hpung woi ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit. Dai ni na yak hkak kyin dut nga ai aten ladaw hta mung, Karai Kasang kaw na machye machyang nyan hpaji ningnan hkam la ai hte grau na, hpung masha ni hpe woi awn zinlum lu na ladat ningnan, zinlum lu na chyeju ahkaw ahkang mung Karai Kasang shaman ya rit. Hpung a woi awn nga ai ningbaw ningla ni, hpung woi ni, hpungtau ni, magam gun ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit ga, grau na, hpung masha ni hpe htep lahti re nna, woi awn zinlum lu na chyeju atsam rai, ladat ningnan ni Karai Kasang shaman ya rit ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ga ai. Madu Karai Kasang wa e, ya ana zinli ndai mungkan ting hta kap bra nga ai re. Madu Karai Kasang wa e, ndai lam gaw Karai Kasang dai ni anhte mungkan masha ni a manmak lawhpa a majaw, dai ni anhte tinggyeng akyu chyu tam ai majaw, dai ni Karai Kasang a hpe shingdu dat kau ai majaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe shadum ai lam, sharin ai lam re hpe anhte hkam la nga ga ai. Anhte dum shai nga ga ai law, anhte myit malai lu ga ai. Grau na Madu Karai Kasang wa e, lai sai ten hta anhte shut ai zawn, du na ra ai ahkying ten hta grau na Karai Kasang a matsun maroi mungga hte maren chye hkawm chye sa lu na anhte hpe shaman ya rit law. Anhte hkum ngau shagu hpe makam masham jat bang ya rit. Wenyi n-gun atsam shajat ya rit law. Grau na du na ra ai ahkying ten hta, anhte kashu kasha ni nang a man hta grau na sit shang lu let, Karai Kasang hpe manoi manat kamsham ai hte, wenyi lam hta grau na su hprang ai hte hkawm sa wa lu na, Karai Kasang myit ra tsaw awng sharawng ai hku chye hkawm chye sa lu ai kashu kasha ni, amyu ru sai baw pa ni, dinghku nta masha ni, buga hpung masha ni byin tai lu na chyeju anhte hpe shaman ya rit ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap nawng ai. Dai ni ning re ai majaw, dai ni KBC, ginwang, buga hpung ni law law shagu hta woi awn nga ai ningbaw ningla ni, hpung masha chying pan ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit ga, grau na ladat ningnan ni hte woi awn lu na chyeju atsam rai mung shaman ya rit. Dai hta n-ga, ning re byin hkrum hkra nga ai yak hkak chyat nga ai ahkying aten hta rai timung, hpung masha ni galaw lu galoi sha ai lam hta yak hkak ai lam rai timung, grau na ladat ningnan ni, mungli ningnan ni hkam la lu u ga, Karai Kasang kaw na machye machyang nyan hpaji ningnan hkam la ai hte, magam bungli ni hpe nnan hku nna shachyen shaja sa wa lu na, ladat ningnan ni, machye machyang ningnan ni Karai Kasang shaman ya rit ga, Karai Kasang akyu hpyi ai re. Madu Karai Kasang wa e, ndai ana zinli a majaw byin hkrum hkra nga ai ni yawng hpe mung Karai Kasang mai tsai wa lu na chyeju shaman ya rit. Tsi mawan ni lawan hku na hkam la lu let, ndai hpe lawt kawt lu na, ndai hpe shamai shatsai la lu na, chyeju shaman ya rit. Tsi lajang nga ai sarawun ni yawng a ntsa, daw jau nga ai ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit. Mungdan a ningbaw ningla ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya rit. Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung ai lam hte shabyin shatai la ya rit law. Ndai Covid ana a majaw, dai ni grau nna Karai Kasang a hpung shingkang gaw dan hkung wa u ga, Karai Kasang a mauhpa amu byin shabyin ai lam hte Karai Kasang shabyin shatai la ya rit. Karai Kasang gaw akyu hpyi ap nawng ga ai. Ba Madu Yehowa Karai Kasang wa e, anhte kashu kasha ni Karai Kasang man hta n ging n dan ai, n hkum n tsup ai. Rai timung, Karai Kasang anhte hpe hkying ten shagu hta lakawn wa ai hpe myit dum yang, anhte Karai Kasang hpe grau nna myit dum lu ga ai. Karai Kasang anhte hpe matut na shadaw shalan rit, matut na n-gun atsam jaw rit, anhte hpe lam woi ningshawng tai ya rit law. Karai Kasang kaw ja ja akyu hpyi ga ai law. Madu Karai Kasang wa e, yak hkak kyin dut taw nga ai, machyi makaw hkrum hkra nga ai ni yawng hpe Karai Kasang shamai shatsai ya rit, Karai Kasang shalan shabran ya rit, Karai Kasang kaw na n-gun atsam hkam la let grau nna, mai tsai sam pra wa lu let, Karai Kasang a yaw shada ai, Karai Kasang mara ai hku chyi na hkawm sa lu na chyeju mung hkum ngau shagu yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit. Dai ni hpaji lam hta daw mat sai ramma ni, ma ni, lam mahkra hta mung grau nna, Karai Kasang kaw na machye machyang nyan hpaji hkam la let matut na shawng lam de, Wudang tsaw ai hpaji ni hpe sharin chyinghkam la sa wa lu na ramma ni, ma ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya rit ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi a manawng ai, grau nna ramma ni ndai ten hta, dai ni, nawku hpawng ni hta n lu hkrang lawm ai, hpawng de lam n lu galaw ai majaw, myit dam dam rai ni law law rai nga ai, ning myit wam dam nga ai ni yawng a ntsa myit sim myit sa ai chyeju Karai Kasang mungga hkam la lu u ga, grau nna, rau nga ai ahkying ten hta majoi mi kaman lila, n shalai grau sha, grau nna Karai Kasang a mungga ni hpe hkaja lu u ga, Karai Kasang mungga ni hpe madat mara lu u ga, Karai Kasang hpe grau nna hkrit hkungga ai de shawng lam de sa wa lu ai, amyu hpe woi awn lu ai ningbaw ningla hta lahpa galai la lu ai shayi shadang sha ni byin tai lu na mung Karai Kasang shaman ya rit ga, Karai Kasang akyu hpyi ai re. Hpa majaw Yehowa Karai Kasang Wa e, dai ni buga hpung hku na galaw ai magam bungli ni, online lamang hku na galaw ai magam bungli ni, mahkra hta Karai Kasang myit ra sharawng awng ai hku she Karai Kasang shabyin shatai la ya rit, Karai Kasang akyu hpyi a manawng ai. Dai ni Karai Kasang man hte anhte akyu hpyi ai lam hta anhte hkum tsup ai lam n nga ai, ra rawng gawng kya ai lam ni rai nga ga ai, Karai Kasang Wa e. Mahkra hpe jahkum jatsup nna shaging shadan la ya rit. Karai Kasang myit ra ai hku she anhte matut nna, anhte a asak hkrung lam hpe shading sharai de hkawm sa lu na chyeju anhte yawng hpe shaman ya rit ga ngu. Anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu a mying hta gang let akyu hpyi ga yang, hkap la na shaman ya rit. Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Anhte a yubak a matu mara, wudang ntsa e jan si hkam nhtawm, si ai hkaw na bai hkrung rawt wa ai hte asak hkrung lam ningnan hte anhte hpe woi wa ai, anhte a Madu, Kawa Karai Kasang a tsawra ai lam, dinghpring ai lam, kasi madun let anhte hpe hkye hkrang shaw la ai, dai Madu Yesu Hkristu hkaw na hkye la hkrang la chyeju akyu ara, kasha shingtai hpe jaw kau hkra anhte hpe tsawra ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai shawang myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwipyaw kabu gara awng nang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni Madu a man e rau sha nawku daw jau hpawng de let, Madu a mungga ni hpe madat hkam la nga ai, Madu tsawra ai kashu kasha ni anhte langai hte langai ntsa e, ya kaw na htani rap rat dingsa tutnawng dingren rau, anga nga ya shangun malit ga law. Amen. Yawng ngwipyaw nga myit ga law.